Қарчыны ес ұлсы, берси, бантын кредитылы біліңі кемне кеме дағаны тұмнувата. Сокон өттіттен көмескәлләқтік, сөпті өқтік, оны бігіге қайдақ жағана бұдай. Бігі бүгінгі бері бітігер іделәк, юрист жоннор, кередит қабалатығар кейрен бір бет, онына ес бердақы дағаны оны қайдақ төнімнер яққа сөбін тұғынан ұйтыларға құрыйды оқтыра, сихили кепсияқтыра. Үчігейін бүсірге берейіне көрі олар ұғыт, үті күн болуқтың бігі күнді көрі өтчілер бітігер. Оты білерге күрдік бігі берей біт ағас эфирге үлелдер, ол ата берей қанның бағар кәмегер әйге бігіға кепсетей бітігер күттігі қытын сөп, онына анан бігі түліп өннәк бет нөмірі 4-2 отутағыз 9 сәтті. Қатылым 4-2 отутағыз 9 сәтті. Бұ кереджейке есілсігі бірсеге сығын түген тос қойды, мүтчі тұтыман әрейін, түрденекке отытағыз тұғығын сәтті. Онтың білген күндікір өтшілер үгес бұл бұт ұсымыз оңы бұтын сағалыға қайын, табырыны бұл қойын істергетігер ұңырабын. Төліні соқ ұмайар бар үйі. Қатылым, төліні соқ ұмайар бар үйі. Сөпті құрой білер болақытына 5-5-33 қылғас нөмірге жизинде Онтон бастықынан сөпті құруы ұппыт көрәтшіпіт сабай тай тайскай массаж салонуттан бұдда алғығы ден аттақ массажға босқо сылжыр сертификаты біріз бұғытынан тұтуға. Бұ салонға үлі күнігер әлбақ чепчетей көрілілер, оның тетейін түгені мүтчі тұтуман. Ұсымыз ұтар нөмірге тен қатылым 5-5-33 қылғас нөмірге жизиндегіт тәйіғіт сөпті құрылғыдың сұғыян ұйтан көбеғіт. Онтың білген жай студияға көрсе ғайын, бігіғі ұлжытты, әйге ұйтыларғытыр құрылғыды кәлі юрист Сандара Кулаковская. Сандары үтеукенінен. Жатты бұ бігі олақ бұтығар, білген олақ бұтығар, ес ұлсы, берсе, ұттын. Онтың ұқ атама болу бұтті? Онтың ұқ. Олы бұра ес көрді өтеде, жабу бағалысты меға қатшыды ехе деді. Оны қаттары білген олы оны күрдіге, меға жабу ұлбытын туғынан білі расписката құрыйден. Оны бұ расписка қаяндағыны құрылықтақты? Оттан әтіре үйтігі көпеттет болаққа соконы түттен көрді өкеде, сокон туық тері. Соконы тірінен боланы сұрылы бұт, сұрылы бат тер. Сокон, олада қаяндағыны түгірі сұрғыдан ұлыққынады. Расписканы дұу, әбетер доға барды ұлыққын сөп. Оны сұғыт сұғына тірінен қаяндағыны сұрғылуынан бірілдіпі документ бар болықта. Күрі құмағы да болуын, қағығат күтігір де болу, қанан бағарар де. Түгімет сұрғыңын мен бұ маңынығы аттақ кеге, бұ кеге бача сұманы есіл бердем, есілім деніп сұрғыстаққытына, или батастаққытына ре онтуғағат күйістәк болар. Осы жетті бұрыстойынды қолыр ол жебер жабыл, тәтірәтілі егерді жебі күрдік сұрындақ бұна. Оның жағырай, бұ кейім жай еспен арай бербеті, әп? Жаны мен күрдім абардым, оны жа сұққа барғым дейтім. Оны ол ұнтықай бұл ол білі тәтірәке құрылы бұпынан иджет идақ біне, ол ұнтықайым күстәқті? Күстәқ. Ол кейін баттабыт болағына, ол кейін ата ұлат олары бар болағына. Данайдары бар болақтырына, чөпчі бұ кейі ден кейі бұғарар әбіт болағына. Ол ұнтықан документ болар, күстәқ болар. Ол документ оны сұғыттан туғы көрді өргін сұрияған. Бача сұғыманы көрді әнде. Бұ кейттен ұлан берілгенде. Оты деде, аны қатшы кәмейе онына құрылақ туғы құлыр бар қыры сұғыманы. Қыры сұғыманы. Қыры сұғыманы таған. Оты жон үккердігір. Ән бәйін қайдақ бағарар бұ, бесті түгіншіні бердіққіне распискалан ғыққын сөп. Қолы бұра бұ әмбекке қолы бұрдан көрі өкілі. Мені егітті қатшы есілі. Бес түгінші болдың. Ән меға қатшығын берағын, мені еққа қатшыл бұт кейі бұғытынан, мені лейбер қатшылағыппын, әні лейгер тоғыры тоғы документ қалықта. Нұқты? Қалыр мен әлі бербі күрдік болан қалығын? Мен олыңығар меға тұғыды бербі күрдікті? Мені еққа беребін, бі атастағыр күрдікті, мені еққа қатшығын берді, мені еққа документ құрыян бердім бұ. Ольгаға мен құрыян бача қатшыны, бача чығыладылым ден бара мені лейбін баттады. Ол расписканан қайысты бұд. Онтың өскөтін ұлыған сұғымаға. Ұлыған сұғыма, қыра сұғыма ден әті бейі бәйбетікке бір әдер бағара бұд. Соқуынға ұнықтен соқ. Бен 5-ті түгін жаға, 6-ті түгін жаға сұғын бір күрдік сөп. Ән бейі кәрі 6-ті түгін жаған. Мені еттен 6-ті түгін жаған жа есілім. Құрысты бұд. Оны ең таған расписка әрі наға күрі. Доғы барды ғыққа дейгін. Оча доғы барды ғабыт
займ договорын хуриябетті, займ договорын, онна батча бір ғынға дейін хуриёк бүтін сөйіп, манды болжоқ қойық бүтін сөйіп, қанның кемінгі ән көрді оққын сөйбі тұтатына әрдетіне дейін көрдік сөйіп, ол бейік кебе бет сығым бұд. Қайтығат бағар сөйбелес тақпетіне үккен үлі батты бұд. Ол долговарға бар болар. Арыс песка болан арғытша бұрыстой ғостық, ән бердің мен ұлды көрдік. Оны хорық үшін тұғы қайғылар, итәлілер. Нотариусқа бар бұд то дейді. Тоғы нотариусқа хорығыр бар бұды, тоғы бар бұды дейді. Хорықтар бұлана нотариусқа бар батақ бұдына, бәбі сұрыстақ бұдына, күйе суық, мәрі құмағы дейді. Оныға құмай олар, суыққа бар баттар еген. Ол сұйға. Нотариусқа барар болақ қытына, әй бәғі бірап күт. Нотариус сен болана сударыства атыттан бігергетер орган күрдік болаға де. Ән қатшы бәрістігі, дәрістігі тен үлі баттыргытын көрін бігергетер тоғылыр орган күрдік. Күрдік бұл кеге қай қатшы берді, бәтші сұлманы бұл күнге дейінде бігергетер. Өтшоң әті нотариусқа барар сұлматыттан тұтылуға оға бұл. Бі кеге бәдін санатыттан, баға ханатыттан? Баға ханатыттан, онына бұл ән договардағар кейін әме ханатыттан болы. Иткен бір тұлғы кейсігіттен тұлғықтақ. Иткен сөбелес тақытына нотариус бәйтінме төлебірдәк, тарифтақ болар. Ол тарифын төлі бүт, әбіт ден болылағына, баға алысын нотариусқа бар тақытына өсөчуге. Өсө бігер кетілі ақырдық болар. Тұғы бұл ұйбану бітіріп бар кәмегер ден күрдік, олар әмейлі баттығылар. Ол әмей үшігей, әбі тұғы күрдік, күйірден берер ден күрдік. Аха, күнжік тағаны де? Аннық. Ол нотариусқа мен қатшылақ болла де? Ол оның қатшы төлі әбекке, ол жауынлару? Иккердігер оның күнсіғатын сөйбі. Оның құқтарын сөйбі. Олта сандарары қолыра жетері списка құрғыстылар. Оны бұл ана, қанары төнінлері еңінден қолыра де, бұл жауын құрғыбатақ болдақтарына, ол кей қан қатшыдың ердегі қтағы Қолабыра болжаға оқ болағаны. Мен ұлым, бәтші ғуманы дейін бар нелі баттағына ғарады, оның болады. Оның болады түген егер бір ұйы егер қатшыр дектәк кейі құрғынан мен қатшыбын төңінлер дейін берер сұрық. Ол бір әйтін күніттен 30 күн болады. Бір ұйы егер төңінлер бәтіғіне суыққа баран бәйтін бірабын көміскінер қықтақ кей. Бір үйірчекін еңбәрелері бейді. Бұл үс түгіншіні, бес түгіншіні ұлбыт оны қыра суыма бәға декерді барсын ден сөпті, аққасты? Суыт оның болып ата. Суыт бұл бейі бір апытын көміс көрген оллақ. Суыт бір дау көбай болын, екен дау көбай болын көрдіруге ірдіріге тиер. Оның суытқа аңардас бұл ұратыта ден болағына бейін түгіншіға дылы болағына. Ән мирабой судияға бараған. Ол ұратылақ. Бейін тұғыншаттан үрдік сұмын, әлбәк сұмыны көрдіңі бек болаққына, қорат әбеттер орайон сұтығар, ұлу сұтығар береған, сайбылайын яған. Ол оны атыттарда. Оның сұты хембер үлетті болады. Қыра ұлыған ден бағар бат. Аққасты абат болады. Аққасты абат. Арай сұты қастып түгендер бағалар сөп. Сұт хорығыр күджік документы оқ болаққына қастын сөп. Күджік расписката оқ кәлем барын мен аңардас тоғы жанын ақпын әрде тақына сұта қастын дағын өп. Онтан әбетер үс сылағын қалын сөп. Қолы бұра әмін мені еттен қатшыған ұлым. Құлын тұтар маңынағы күнігер қолы бұра беректе ақпын деймін сөп. Ол кәнеттен де күлін тұтар маңынағы күнігер әмейттен ердейін. Мен болан де хасын, онтан де мен қырытық ұхатан ебін, ұхатан ебін. Ұхан-ұхан сыла ағар, икке ағар, үс ағар. Ол түгенге ән сұтқа сайбылыңыған бердіққіне, мен тиеммен жетебін үс сыла асыда, исковой давностен ұчалыда, кейік бәйтін бірабын көміскенер кеме, үс сыл. Ол үс сыл егер бұ кейік тұғыда ғыммата, исковой сайбылыңы бербете, дедіқпіне сұт аққастын сөп. Оны құтталла, оның тұтатына ғос, наға ұхаппаққа кен әппәкке, жон бәйтін бірабын көміскенен тиер болақтарда тұтан сұтқа дағыны тияқтарын сөп болады. Үс сылға де? Үс сыл егер. Егер тияқтақ. Қатшы бербік кәмгеттен болмада, қатшы көрдіқтақ болжықтақ кәмгеттен. Үс сыл. Беректтақ күніттен үс сыл аз бұп болады. Оннық. Дөңдіріқтақ күніттен. Бия қасындары көрәтші бітер едес еқайын. Бітеу күнінен бағалыстағыңыр істәбет. Күнді көрәтші бітер бағалыстағыңыр саған әйілі бәт. Көрәтші бітер саңырар бұғылақынан бұрын қарабайды кейілдер.
Ага, хэп. Комойог ямгыстан калбыт. Сандарантын ди, суукка имир роскот бар болла, ди суутар роскот адиан. Оны кем төлөк тагы? Суутар роскот адиан болана суутка икке кеге бар. Истец, он ответчик ден. Көрдюр кеге, он эппеттир кеге ден. Эппеттир кеге ден. Оны көрдюр кеге, бүтэхегер суут бүтүтүгер каялары каярыттан. Көрдюр кеге, этери хэп боллағына, битер эппеттир кеге, эппекке тардылы батағына, олаты көрдюр кеге бұр үйдақ қуанда қардыла. Ота сыстар бұт дем бұл. Онан сыстар бұт кеге, эппекке тардылы батақ кеге, кеге бірейметін барабыт, кеге қатшытын барабыт кеге, ол кегеттен суыт бұ бача роскоту қорумнену ордын ден суыматын ұлыған сөп. Ола бұра бұ юриска барбып болақтарына, қатшыт өлі әбіп болақтарына, Государственная пошлина, төлөөнөр, оны роскотур болуп болуктарына, онун эппекке тардылды бит кеге, ол кеге оны берет. Роскотун уюнуктагы болады. Ондан эти, аны колоров жабыл, качы ез бербек кеге колоров нербене дейлин болады, жаб бұл кеге олақ төлөөбеті, жаб утыяр уу болбата, ахавы тахым ас болбата дейін, оны кене чоғына этен сөпті суыққа меха жабу нербебін барабып бар, бұ моральный вредтен учылетелерді, онынғы көрден сөпті. Сандара, бұл вопросқа келін әппетті яқы бия қаты көрі әчіп етері бітсі? Істебет. Үті өкінінен істебет. Бағасты аңар. Алло, дырауба. Дырауба. Бұл істебері емет. Құбырады егіз антын кредиді ла бұл. Бағанта кредиді ұлан бұрамыз. Бұрыған түрі бұл бағанға құлығына құлығы қатшы бұтыға. Оны таңаны сұр Сонтан мен кредитті тілап, түр ұста қолы тоғатын өнлер бәттірі. Құлғаты мен енді кете өлі әзілдан. Аға, ұстыра қопқабын тоғат өлі әбәттірі. Кредит туғынан де. Кредит туғынан, аға. Кредит пүн түлі әмбетірдім, ұстыра қопқабын тоғатын өнлер бәттірі дейдер. Ота мен білген бәм юрист бұғытынан тиягым, онтан мен кәнебіттен келер специалист бар болады, кредитіне, анау специалист, ол кеге осырды көпсері болады, сейілен. Мен қылғасты кәттіқ пен әттін страховка ден, ол бұ арас болан қалар түген нәқ болаққына. Қолы бұры ғыджан ду, хүтен ду деп құрдық, болар түгенгер страховой компания әйеға ән тоқын ұйынар болады. Әні ескін түттірі төлі әмберен сөптін, түттілі әйен сөп. Сандара, бұл ұйытығы өсі реклама кәнеттен қолынды оқпытсы, білейін қылғас тоқты бұлға барабыд. Күнді көрәйтшілер біт бейгі бүгінгі бейрі бітігер ес күйіс тұғынан кәпсеті юрист Сандара Кулаковскайлың кәпсеті олары бұд. Бұл реклама әнігер бейіға көрәйтші біт әрей біті кені бола еппітті. Бұл кредиті төлөөн бітер бітем кәніне ұстырақ қопқабын түннір өкпін сөп дұ деген. Оның төңінерер случайдар балылар. Оның етін жүйдік договоргатын ең аған көрен баран, страховой договоргатын аған көрен баран, юристергітті сөп әлхен барангыт суытқа бері қатын сөп. Суытта ол бері әтшілері оқ. Суыт нөңі төңінер яқы өпкенде олады. Оның сандара, аны тезе ұлқан байыз ұманы қолыра жаннор ұлалылар дей. Оны кенілер өсі қайда бәйлерін көміскен яқтырын өбі? Берер ке, қатшы ес берер ке? Оның бағылар, жон білежетін отын атылаған ем баран мөлеуіні-мөлеуінінен ескі бер әтшілер. Оның тұқатын арытшасы латынлары, ары бұрығыңы, әбен сабан бер әрелер. Оның бірді келі мөлеуіні де бербіп ол әтшілер, оны аңырда сқыра расписканан дұу, бітір құрғытық Қуатынар, әбеттер берерігін ағына, берім тұсуа бартын, хүтерен көбістен бартын ұлығым айғырата, оның ара случайдар балылар. Олығын боланы, оның түгенге еге салуы қылық қытынады. Салуық бұл, ол кейі желі аға біп болағына, әбеттер масығынала аға біп болағына. Договор займа, әбі договор залога дейін оңылар. Оғыты ікі төгіл хебе ағатын қарыстын ағат. Зайым договорын тағынан залога болағына жиені оту, масынаны лыққытын бағарып болаққытына сүрінен жиеғы оққа сығаннақ договор залога рек палатаға деген регистрацияланы ағыр. Олата білі еңін төлән бүтверділі жиетігер мәхей күрдік тұрар, абременение деген ұтшылды. Мәхей тұрар, оны еңін төләбәт түгенігер олық күджікті де ұқтар бұд болаққа бұ жиеттін жиетігер ұттан ескі түхерен ұлық қойып жиеттін күрдік. Бәдін ол көміскенер, бір көрінге болады. Оның тұн жеті бұл
сука холовра тибит холовра хеп. Ага. Он эти бу меха улахан сумма ден бу хачи есть бирбитки докастыхтах ту. Олар бу меха холовра че бу хурбет инче не бирдим, олар бу меха улахан коромню лахте. Угу. О, оно улахан коромню ден болбатах. Кастана хума болдун, бу батча сумма, бу мин бем хатчим, бу киеха барда деген эн көдөрүктөкөн, эн оно да кастыктакын эле. Бүттө оно бу кие яка төгүндөр элеген да кастыгын эте. Оно улхан хорумню инден оттон улхан каябаккын. Оно марын ойгойпытын де. Моральный вред ден учылыты де. Моральный вред кие бейде эте сине. Мен жолу ханне бебин баратым, оно мен хате эбиге катчыта төлөтүн ген көрдүн өптө. Оно көрдүн сеп, ол бейдин браба ол эре эре хеп. Сутка тийдеген кине тугудаганы көрдөйтүн. Судья көрер болла деп бияка Россия законунан лан көрдөккө катчыга сыйганнак оны байга долга сыйганнак имущественно искалар илер моральный вред теңе бирге турбаттар то есть оларда кээ кайдактаганы катчыга сыйганнак жээге окка байга долга сыйганнак буларда моральный вреди бербеттер ону оконнакбыт билиңит билиңи тургунан Американы болбата, бұл андай дүгілін көрдіққа, кейі ханаты түспіт, дұробиятын хүтәрбіт, сүрбік көппіт, біреметін барабыт болағана, жауны күджікті моралінен біретін мүлірінен көрдіқтірін сөп. Оны суд, оны ұрақтаны ұрар. Бейхі оны қомайық хен соқ. Отчау бітті хүні бербітін, оны тұқатын әрі ірден ұлақ Бірғаннан қолланы бірғаннан ұлынсып, бейтер бұланы бірғанын сұрый батақ болығына. Сокуңға бар бірған бар. Күрада болылар, оның ақтаран сокуңға әбен сабан деп күрдік ұлынсып, кәтәспетін мұғырдан дейін. Ота сандаратен юрис бүгітінен бәйінеме қайдақынығыны кейбі қолыра, күрада қатшыны бердәне расписка көрдінады бұл? Ота кыра хатчыны берер болақына... Жандар өргенелер енде. Онық бар, онық бар сол бияқа. Бия табы ұлған оныққа үйерен әліп болақ бітті. Хатчыны распискалағы енден күрджік әндерін күрдік олуына болар. Олар әрі... Отын ән хатчығын хүтер еққын күттінар болақына. Бес түгінші бағыр кыра болу. Он, че, он, бес, үл, оту, бейін. Күттінар хатчығын. Хүтеремден күттінар болақына расписката хұрыяған дөден. Отын ғымнаға соғыстық әттаққа кейі өрені дейханды бұл. Бұл білген ғырақан күрдік, бұл кем ағаны хе, біреме ағаны хе, өренен еқпет дейханды бұл. Жон білген... Бұл нұққа кей еқтәқпет қолы бұра. Тоқты күрсізді, кей өргені де қоқтен нұққа. Әп сандары бұл еқа көрәтші бітерейді, әп, істе қайын. Дыраба, істе біт. Бұл көзін сүйілерден атылауыздым. Ол қаттыбын доғы бардасты кейін білейін дағаны бербәкке оларар. Оның доғы бар бұн көтіштен барамын сүйілін тәттірі ұлақпар сөпті. Юристан едім. Тоқ договор дақыты? Займ договор әде? Атылауыздым тұғынан доғы барда, сүйілін бұл кене атылауыздым деп. Атылауыздым тұғынан доғы бар. Атыға бердім де, әнә чоға. Аха. Әп, үйтігер мақтанабы төйді өті біт әхі. Оны күрін сөп, атылабы кейі төлебірек әлбәтіғіне қатшытын ердейір, әбетер табарын төттірі ұлар қықтақ. Бұл өтшіңі зайым бол баққара аты әрген дегі орынан бербіттірі болу, дияр ағыта. Сөйхебін бұл кенек атылатым, батча хумаға әрден. Оны күрдік, аға сөп. Өтшіңі Қатшыл батық кейетін қатшытын лықта, әбетті төттірі лықтақ бұла. Бұл атылауыд сөйхетін бүтігенге. Ол әме сұғдың өңгеді? Бәлері көен тұл бұлсы батықтарына сұғдқа бараларға тиелер. Тұл-тұлға керсі батықтарына бәдін бағат түнен сөйхетін дөнінлер бәтіғіне сұғдқа барады. Сұғдқа барады. Отын Кәлелер, ұйытықтар бұл темеға ұлыс әлбәқтір. Ұлыс әлбәқтір бұл договар займа, расписка тұғынан, нотариус тұғынан, сұтқа тейбіттер, ұлған сумманы күтті 200 миллионы берем барандар көен төңіндер бәт жұнныр. Арас ұйытықтар бар бұл ашылар. Бұл қысы көрәтші бітерейді, бізде қайын. Өте өкініне? Бағылысты аңар, істе біт. Дұраба, аңар, бағылысты.
Здорово. Пожалуйста, хангар и ты винисте. А мне те улякол турала об этом где бирки не где-то договор да. Зал ошибкала, он только в этом хочет он сюж без сюж алтон тенчага тупо под он только в этом сюж бежим бирвета яких было где. Оно кайдаки. Оно суттарга тиеп мен мигитте мәйтә хачыкта үтерде. Хүлбә тиңчә төлә чанын барысын оңрон бирәк бит. Атен документларын баллар илегер договорын. Аха. Эп, аха. Әйдә әйтәбит, мактанабы да итегер. Аха. Улата тох подряд договорын алып баларата. Отан өңгә курдык була один учлыт, эсәхлетәкә. Үлән орыгын туңнан Олонгор бутын болана качытын бербетахтер. Олата болана кине отан тох бар документы муннян баран, тох барынан сукка тиген нада. Оны сукка тиген мәне тибе булады. Сутулы хеттере каяндагыны исковой заявление лыктахтер. Эн бу качыны бу кеттене дивинден ата холла, адрес так, бача суманы ла ден бу сихили кепсенне либо тахна документы күтәлләр. Онын ки хатан бәйте хурибата бит боллагына. Хатан бу хорога сутка бар булачлар. Доктор холобур курдуктар аны бәйте литнәлән сөргән сөйәп, битер интернет кадагына бу аны кемгә баганнар. Ул ми гитте сүрбә тегенчене күрдәтләр дир. Бу атаны бу бата булу сутка хачы күрдәвәттер. Сутка документ Документ только утогар. Толору документы кетеллер. Диллер. Он эти иккисл болла дете. Иккисл болла. Он алата. Юссл болла да ганы бу исковой давна ха ахан халынсы. Онан бирақсон нада битти. Онан бирақсон нада. Оно бәйті хатава болланы ханы бағара юриска, то бәйті хаптөк, чейхіней, үлелер юристен дете да ганы ол юриска тиен документын көрдерін, исковой заявление оңыттырон. Бирен надо. Ол онны сөйтіп тоқта бу бир кепсиримден госпошлина деген бар. Имущественный олата бай дол хатчыга сыгыннак искалар каяндагыны государственнага пошлина төлөгөн. Онны төлөргөр болана сумматтан тулукта. Сүз болана бу бир гана агыла сүзкө там бәйде налоговый кодекске бар. Оны юрист жондор аган сурган соттан бир. Эпа, бия кысык рәтчи битерде. Истегай. Үтүк үнүнө истебит. Алло, здравствуйте. Здорово. Здорово. Мин бир тылакпын. Ипотечный кредит был бутым. Икитым чулоны сылгы. Онтон по уходу барамын, как бы доход снизился в Ларбуладе. И Росбанктан был бутым. Онтон была на госпрограмма бар был бутым. Постановление РФ 373 кемер реструктуризация тугына. Олымны была мин банка кытарыгын әрибетин, оны меха отказ бербетті. Потому что мин долларынан ипотекаған ұлбадақын, это валютанан в рублях ұлбытын еген. Оны ақастабыттыр, ол рассмотрение кымапыт пазеліптіргі. Хотя атын Сбербанк, Алматырген банкин берел ролыз, например. Оны механы қатқастыр, бұраптақтыр бөдемен. Ага, сөп, ага. Ақтанавын ұйтығыр? Ага. Банден офсынан юридическе херей болады, кеге күрдігіме. Бәйті ханалах бәйте бұғыланар деп көрдісіп, кені хөпті ден сөп, соқты ден сөп. Оны ән соқ дебіт түгенігер, сөбелеспәті біт болаққына. Ол кені соқ дебіт документын аққас болады, он тұғатын тұппұтынан суытқа барыңын, он тұғатын көтірттір еққын сөп. Тоғы деді қына ән нұчылы тақа патрибетілден болаған, бағынтан кредитіл бүккін, бұ маңнық программаға мен хөпсі хөбін, бұ бача-бача үйтіктарға, бұ бартығар мен керебінден болағына, документынаға бет болағына, он тұғатын тұрыр соққын сөп. Суыт нүңе. Оны тәттеге атын бағындар оңыралылары бітті, оны қолыр кені бағыр, Росбанктан атын бағынға қолыры көрін әбе бітті дұл? Атын бағынға көспет. Росбанк бәйті көңілілігіне ол атын ұлықта бағын көңілілігіктеріне көспет әме. Бәйін бағырдың да көспет. Әме барды сұтының өтші оңыз? Барды сұтының өтші. Сандара сүт үлде расписка әкелі қайынсе. Ол сөпкі сұрылығыт расписка қайдық болықтағы юрист қарағына. Жон әмен ой итарағай, распискаден олата қайында болықта. Распискаден орсайынан қатшы қамсағырын документы. Қатшы бір кейттен бір кейеға барыйды, оның сұқуынға ұлыған әрдебіл соқ қаянды сұрғынан болықта. Оның кейе ата соғыла, оны бұ чопчу кейден кейе күджі бұ күлі бәд бұ хорағыр үйбаны оп, үйбаны бістен болғаны күджі бұ күрдақ болынсы. Ол оның болан тақыватын күрдіккіні, кейе ата соғыла, паспардың данайдары бар болықтырына.
Канна ороро. Ити барта мин бэметэвин. Гонга онду кирдебил хуа карьери. Төһөнөн элбек хиданны суруягы. Төһөнөн элбек топчулан берегат очон ордук болот. Тугулан бедде хатны сүчүгей. Онун аны катчылагына барып, катчылагына бу сүз соккобай деп сүз тигинчен арайыл бөттөр. Мен истебитим бу Оқы бар, бар бұғылас. Сандара, құмы үйі ғенде бұ береме біт үған кәлі. Ия мақтан абын бұ бияқы кәлін жевады кәрсәбеккер, кәрсәбеккер. Өсті дағыны бияқы бұ соқуыңы сығыннақ берелерге еген ұңырлық біт, кәпсергер. Ияқы үләғар сетегелері бағырылы. Мақтан ұлға. Күрсе оққа дере. Күнді көрәтшілер салғы аны бейік кережек тұғынан кәпсәтеқ біт. Бейгіннен болын. Күнді көрәтшілер бет ұсымыз аңнеубыт салғанан барар, бүгінгі табырыны санатабын. Төліні соқ омайар бар үхі. Төліні соқ омайар бар үхі. Сөпті құруй білер болақытына 5-5-33 қылғас нөмірге жейзен дейгет, таяғыт она құруйгутын сұруян ұйтан көбеяғыт. Онтан бастықына сөпті құруй ұйпыт беге көрәтші бет, сабай тай тайскай маса солонуттан Будда алғығыден аттақ масасқа босқа сылдыр сертификаты тұтуыға. Бұ салуыңа үлі күнігер әлбақ чепчеті көрілер, оның тетейін түгені мүтчі тұтуман. 5-5-33 қылғас нөмірге жейзіндегіт, таяғыт оны сұруен ұйтан көбеяғыт. Онтан білігінде кередит, бантан кередиті оқ қанныкта кей олығыр тұтабылылыға күрдің кеңнік тарғанна, олынна медиа кредит ұлғытығар үгіз ұйыты өз күр. Олынна бияқай бетті сейілі кәпсі кәлі юридическай солыс басалай айтшыта Нюргүн Ефремов. Нюргүн үті өкіңі. Үті өкіңі. Деті әппетім күрдікті білігін кредит ұлы үгіз кредиті оқ кейілен олақ маннақ саннақ болу. Онтан жабу кредит ұлары ғымы кей бұ договар чабастан ғойсыр болдағы де. Кені ғамбай болғымтадың жа тұққа ұрықтағы? Онынға, самый главный тұл көріқына договору, условия договора, да? График платежей көріғыт, процентный ставканы. Болығыр скрытый процентный бар болығы. Тұқтары де? Ага, сау. Бұлнары болдағы де? Холбро тох бар булатчы, да, скрытый процентный рин бар булатчылар, страховка, да, комиссиялар различные. Ону бартын договорга бар булахтах, ону бартын көрюха надо. Вот эти тенде скрытые проценты ден, жол оны тугу келдерелдер ел баннар. Ну, ол же комиссиялар, да, допустим, заведение счета курду, да, за снятие денег. В основном тоха бар булатчылар, кредитный картер, да, ол скрытых процентнар. Вот ол ады билден тура келнер били, баннар бу кейттен әлбә қатчыны ылатыр бир көрін болдаға дей? Вот эти кредитная карточка дейтінде, ол ады қолуыра кредитная карточка кейхеға береллер, оны тәлілер де. Қазары күн тұтты баққын, отчағына бірген төлөбі күнденді. Льготный период бар болар, примерно бірғи күрдік, допустим, бірғына қоқтың. Бірғына қоқтың дәрі оны. Онтан жоғыл, онтықатын, бол жоғыр төлі әбеті оны? Бірғына үрден тағар, қысыр, да? Причем в разы үрдір. Поэтому ол льготный период қалушы төлі қанады. Көтіп бәк кереде? Дәті мен аны әттенде кредит бірғына ден. Оның қолыр қайда қағыз әтелдер 11-12 бірген нақ кредит келдерде. Олады ке сүйіс деген жаналағына 10 бірген төліп дем атақ болады? Ох, зависит тоқтан срок кредитования. Түгі бол жоқ қаларыптан, да? Оны қайыр, на весь срок растягивается ол күрдік. Чақылығырды 12 бірген нағы дейлдер, 5 сылға лабын, оны те бұрыстойдық толғыда атақына 6-10 бірген нағы кредит болан таққарды? Ну, примерно оны болды. Бұға қолғанды. Өсі оны әбәбет біле, мағын әппетін күрді біле, скрытай бірғеннар бұд, біле көстіпетті. Бірғеннар, скрытай бірғеннарды страховка, кейлер, комиссиялар. Допустим, страховканы отдельно капситаққа Эти каждый хи личный выбор каждый хикене, да? То есть отказ на их веб, страховка. Бияка, короче, витарий дэп, истихай. Витарий кэнюне? Алло, здравлара. Здраво. Здраво. Мэнэ вопрос тахалим. Ипотека, кредиту бы пцет, ипотека лахпан.
Алло. Истебит, пожалуйста, Ханар. Эп. Он на Влана, то Улялире вдохнул, блин, Улялявесн, постоянно желание уребить. Ага. Он на то... Этой... Брызяна кастир ингеллер здесь, он их сетта. Улялявет боллакына, дене танды. Эп. Айда, это вид, ага. Махтанавы, ага. Ага, да. Ну, в данном случае к банку обращайся к нам, ага. Заявление сурьёх ханада. Процентная ставка. Кычатаргана, да? Ага. Либо ту реструктуризацию уроку. Реструктуризация. Реструктуризация. Ага. Олата бургана кычирду, эбетер тюлюр болжаго гурду денде. Тох, тюлюр суммата кычир, идагана, да? Зато тох улатар, общий срога. Допустим. Ага. Если же то вот, идти временный, то проблема, да, допустим, или того, да? В принципе, он реструктуризация хин камельон хэп. Он эти бихи говорят, что это тебе не любит, ты урой, бытым только бэм багат тебе не дети. Ди, ол он мук эти страховка кирер ту, эти не бэту тохтаву полана. То, а мне тохтан зависит тохтан, а страховой договор кореха надо, да? А так в основном страховой случай, как тохкир, допустим, киги льбют, допустим, да, или инвалид был, да, бастаки, кисть группа, в основном эти... Он эти улеты сухалы, деньги, говорят, терильте, терильте, не были реорганизация, терильте, не ветер хух был, да, олкирер, да? Олкирер, сокращение дубла, да, не кирер. По собственному желанию кирбетом. Кирбет, ага, все, а мы бьем, как раз, чтобы терить, да? Истебит, это укунуне. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Меня лёг, могу вот там звонить, но была тохтен вопрос. Мен была балтым поручитель болбута, он на была тохтен. Ол кредит ылбытки, автокредит ылбытки, эмиске сухалды болан калбута. Он на была ол кредитен тох мен балтым төлүүдө как поручитель, а вот машинасын болла эмеакына этистен оңордомута ологоңоро сүйдөйдө. А мында чем бу эмеакына төлөрөтте если ол машина ылылыгы боллагына. Как имущество кинека наследство келага де. Се, айда тебе таха итыгын мактанабын. Мусев Кэппиттер, да, то машина наследство Барбардана, кредитами Бараш. Ага. Он не лезет тебе на Илбукиха Кёхтах. Кёхтах. А то бар, на страховка бар был бы того, да? Че, она, эти страховой случай был, она страховой компания Тёхтах, пол кредиты. А то на кине он поручитель на Хавиттяне? Ага. Вообще поручитель тох... Воломаха надо поручить, то где-то в случае, в многих случаях, кини тольюр. Солидарное взыскание болар. Основной заемщик тольюр, он поручитель, в любом случае тольюр. Улата кини хэпка тольюр хиджара бити, только кини нарите собилявет ахтары ден ол масына на ылбытки хит ольюх тях ден. Да, он, ну, тулка рюха надо. Супка береха хэп ту? Супка береха хэп. Он страховой компании обращайся к нэха надо. Бастан, ага. Типа досудебный ли курдук. Антон уже сукка варал. Ага. Он на хатан бы харал два тана. Сукка варал. Ага. Ага. О курдук. Ага. Он на чё на кине кинер эту дергар бы харал ден хэп курдук полар да? Не хлеб себе не убыки. Опять же тут документы корёха надо. Он их сразу ответить сложно, да? Ага. А так в целом решаем эту проблему. Ага. Все. Дети мне она страховка мне кирякали. Все, пите баннер кредит перелегер дети страховка, ну лохсы были ларди, буманных страховка ланаган, а чё она дяя кабу кредити бере биттен. Он его кредит лаче а кастанен хэпта, ну а кастанер тюга нир тулар биле, а чё она кредит ким бере биттенинде, ага, дю буманных тюга не. От кастанен хэп по закону без кюнигер. Отказ сурьёхов. Заявление сурьёх банка либо страховой компании. В случае отказа амесу каварыха. Ага. Олата мин колорача бу ылынабын, бу страховка ылынабын ден баттабын. Ол кенеттен 5 күн иннегер бу хаябылынабын, бу договор бун көтөребин якпин сөптө. Мен кимдер көтөрөк тактыр? Качы бун төтөрө берек тактыр? Страховой договор. Сөп, 5 күн иннегер ди. 5 күн иннегер. Сөп, нюргун бияға сәрейделер, хэп, истебит. Өтөкөнене? Өтөкөнене?
Бахалстангары не стебит. И ты готов берин? Хангар бахалста. И стебит. И хиллер бахалстангар. Мен бух не так, но 27 декабря. Бахалста хангар. И стебит салгает. Жил бы там день, да? А если бы я бы вопрос еще дикула идемете, бо кредит был бы он бы хитен кордюльер денде. Кинди корачивит. Ага. Обремененный день, кенерга ипотека бербиттер, оно то люди джабыт, оно кайдахкана вот идир. То есть атласпыттар уже обременение лах полан халбыт. То ночь у ипотека, ну то Леха надо. Обременение ким банк турораму, да? Обременение. У кинер лбыт джелере, но много обременения лагавит. Холора и естех джене уланка без питтер улад. Он кинер кастанных тренер по ладе, бьем анных джене лбак питте. Конечно, от кастанных веб. Больше скажу, да, КН зарегистрирован дерматологи. Ага, регистрационная палата, регистрационная палата, документ там, то где это на обременение турар. Бастан на обременение лыха надо, кредиты то лёха надо, ипотека на бухгалах. Он после этого только уже оформляет дает. А что он эти был? Документ комиссар стажи, ты говоришь, что сыгата кого был он септе? Бана тюттенду, эвитер, бо джейне атылачу джоннор тюлериттенде. Ну, хотя, может, умолчали. Он там был манных тюгенья, что он имеет барда сутную мебулорду, и ветер бана мебете был договор, который он септу. И кету ты? Договор. Ипотека договор. Ипотека договор, да. Рек палата, КН барбату договор, да. О чем сделка несовершенный, как думаешь, да? А так олкиги то лёгтах основной заемщик, а тылыркиги, да? А тылы джейне тылыркиги. Сеп, нюргун билигин биги кылгас тохта булгавар яхпыт, он танк эвсет ебитин салат яхпыт. Ысымы сонебут салғанан барар бүгінгі табырын маннык. Төлөне соғымайар бар үхі. Төлөне соғымайар бар үхі. Сәпті құруй білер болақытына 5-5-33 қылғас нөмірге жизин дейгіт, тәйіғіт, оны құруй күтін сұруян ұғданка бейіғіт. Онтон бастықынан сәпті құруй ұйыппыт бейіге көрі өтчі бүт, сабай тай тайыскай массасалы ұнуттан Будда алғығаден аттақ массасқа босқо сылдер сертификаты тұтуға. Бұ салы оңа өлі күнігер әлбәқ чепчетей көрілер, оның тетейін түгені мүтчі тұтуман. Онтан беге юридическай солуспа салай атчытын Нюргун Ефремовы күтті бұ кредит лағын тұғынан кепсеті олар обыт. Нюргун, жаны білген маңдық сана бар, кредит деген ұлбыт жаңынар. Әлбәқ серттен кредит ұлалылар, оны бола төлірге жа күшімеғайдар өскілдер. Оны бола кейі жабы маңдық аныр. Мен жабы қас тәйірге төлігі жабын, ол онынғар бір серттен ұлым, лақан кредиті, атыттарбын сабым, оны бір серге төлігім дендеп. Еті төй ұрыннақ сананы. Нүргін тока бұл білеген көрі өтчі бүт әрейді,
Олкене ыйытытын истекка, олкене тенетемен ыйыты бар эпитекцеп. Өтеу күнінен? Алло, дыраулыра. Дыраба. Мен бұл ана бұғдырдағы кредит ұбыды маңай қонуқтағыда. Ана бар, мен отыттан тақат ғынсен көрінсе ұбыз сума ұттан әбақ түспедейе. Аха. Онна ағайық ол мобиліне бағамын көріп бұлам де. Бұның қысымыз әбатшы отыттан тақа әлбақ түспеді, онтан ағайық мүйді оламаран ол әлбаға түттірі ұстан ұбыттыр. Аха. Ол оны өйдәғатам, ол тұл қатшеді түспеді, оны түйі тары. Аха. Әлбек қатшы түхен сөп түйден ұйтағында, олады әйін ұлбыт қатшығына ағыр? Мен, қолары 2 сүйі ұлауын, 2 сүйі ұлауын дейін қаятағым дейін. Түхе еветтір 200, 200 отыт қастары түспеді, онында ағайым үйті оламарына ол отыт қастары нәрі түттір ұстан өттір. Аха, сөп. Ол тоғы болу үйден ұйтағынан. Аха, тоғы болуындық. Скорее всего, то хоть и страховка. Ага. Мастан перевод орбуттара, страховка на ага. Он как будто ол, заемщик перевод орду курдук. Страховочек за страховку. Ол курдук болар. Ага. Эти страховка было денен, а балл где? Ага. Джаби ти магам не идти на ип, потому что бир сиртен ламбарам манде, а то тарбан сабабан. Оны бір сірге төлі үйді жемден. Иті төе орыннағы, оны төе көдісті ағай? Ну, бар рефинансирана денер, да, бандарға. Хен удобный, иті тұлық программа, да. Допустим, бір сірге төлірге хайдаря болі удобны. Табғастақ бұл адеттон. Допустим, алты кредитақ кейді, да, постоянно өлбек сірге төлі үйді жан просрочкай орын, допустим, да. Но то определенные условия бар болықтақ. Кеге үлеляқ болықтақ, да, он просрочка хоқ болықтақ. То есть доход бар болықтақ кеге. Доход он просрочка хоқ болықтақ. Олады бол жоғын кеспетақ болықтақ. Только в этом случае то рефинансирование барықта. Сөп, да, барықта. Осы жеті үйрақан мәйде рефинансирование ден, олады іс қоғаны тұғы, кені бірігіні күтчірді, тұғы бол жоғы күтчірді. В основном то удобство курдук проценты на ну чего это было. А мне говорю, как надо договору бастан. Ларга, допустим, если страхов, туга проценты кара, а то ничего ей, да? Он говорю, как надо. Ты что, она брыгана на гал ула патан к чего патан? Оларен кие кату люругер того гастах полон такар, да? Ага, сеп. Он там где-то, она ближин бусанга комбарди. Физическое хирейдерге банкротство. Банкротство. Но мне кайдах бара рыбу. Он кем банкрот полон хави? Так, ну, банкротство физического лица, да? 1 октября 2015 года. Иллылыбыт Абахакон, да? Султан Ордубыт, ади? Да, Султан Ордубыт. Определенные условия бар болуқтақ. Эмей, ади? Тоғар издебель. Весь сүйістігінші сақуғай долг бар болуқтақ. Он үйк курдук просрочка бар болуқтақ. В этом случае заявление переехал арбитражный суд. Арбитражный суд көрер, мұны делары, да? Банкротство физических лиц. Он наул процедура последствия баллар, да? Определенные последствия. Без ссылки ГКН. Кредит ЛБАТ. Без ссылки, да? Без ссылки. Он на без ссылки повторно банкрот был бат, он на юсил выгнан целаячи был бат, то есть организация ада, он на бит тын последствия хох у процедура. Тох еще я тех хабы. Вот эти ус и просрочка ден, ладно, ус и кинет улевитах полон хепти, он то нарей, он то ухун болдун кинет улевитах. Болжого, алты хлор улевитах жу полон. Не меньше 3 месяцев. Он то, Сылды болуын әріп? Сылды болуын әріп. Аха, ғамай әлбаға дейін қатшаға қоқты. Оны бола кене қастағаны баңы естіғ болуын әріп тұ, әбетер бір баңы дұ? О, қаста баңы ол ес бар болуықтақ, 500-тігінші. Аха, сумата 500-тен қырата қоқ болуықтақ де? Опсай сумата. Аха, оны қаяндағын еті арбитражный суд. Арбитражный суд әрі көрір, аха. Оны жекене қолыра документары тоқ болуықтағы? Олар бұл түлі әбеті өғын ендеді? Документар, определенный тоқ список бар. Документар кендері.
достаточно улахан тух список. Ага. Ага. Договор бар булахтах кредитный, справка с банка, да? То, что есть парен, подтверждение, да? Он, допустим, тох холовар имущество ханыгы барен, да? Кордырё ханада, допустим, выписка из ИГРП, например. Свидетельство о рождении детей, допустим. Ну, альбёх тоже. Хотя холоврат иди. Он там, и такие, банкрот, холоврача банкрот тем берделер, дикие. Вот такие, и ехе сутулан халар, да? Да, и ехе сутулан халар. Если признали неплатежеспособным, да? В этом условии, только при этом условии сутулан халар. Кроме того, это хуже, им было мне. Он только там бардан до кастых тахти. И его барда хотел. Он там же был, когда банкрот был, леден кине урах тахарда. Ол кине не, бу банкрот ден биллерилин не ден. Он тох. Ага, урах тахсар. Ки уже банкрот был, она кредитное обязательство бютер. Он, допустим, головар тоха. Процедура, да? Процедура примерно бир сил курдук болар. Да? Ол время мораторий бар болар тоха, кредитное обязательство, то есть процент улапат, штраф пени. Он на тунан турар холовра, да? Он там эти холовра кредитаки не пристав торга, он холовра делает эти данные, а тут малын салын ларгна ларди холовра. О банкроп ларгам мы кихитан холовра, только до хох поллагана оланук. А тут берера хох поллагана, да? Холовра массына лах поллагана. Массына реализуйся гнер тоха. Процедура реализации имущества бар. Тоха банкротство. Масынаны лаллар, тох атылыллар с торгов официально. В счет погашения кредитов. Кредитен соту гарди? Ага. Он что он ол, кытчан берер, что он ол, ехин кемей, да? Есть полностью сотулар. Вот ол масынатын атылабыт, качатайми ханнары барар был ади? Барар, а. Бәдер халлар баттар. О, халлар. Он там, олорон жетигер, он нуга нахтарын септу, жилья кулана? Единственное жилье, хаяваттар, кэнэл баттар. Ага, олорон жилья. Именно олорон жилья булана. Ага. Допустим, кис жилья булана, кис жены хайлар. Илаллар. Илаллар, ат илаллар с торговами. Эп. Он тэ бу кредите, холовра жа, илбыки арай хатан төлөбөт үнде. Он тэ, ханнык түгэнгэ, төхэ өр төлөбөт оны сукка барар илбыкине жилата. Ну, вообще, опционально, баннерга, на выгодный гох, сразу тоха сукка берерга. А, барыга ох, да? Ага, то это хано судебный расход бар, во-первых, он тугу сютереллер, штрафтары, он комиссиялары, сукка ол оспоримый тох. Ага, сотторон кэби яхтерин сетте? Сотторон, ага. Олейн, манык тениган налар каратык, ол срогу. Вообще, опционально, по закону, үш сыл срок бар. Үш сыл исковой давности, да? Үш сыл бұғынан беректе аққан сукка. Үш сыл кене төлеуқтақ күніттен, ұлбыт күніттен бұл бадақ болады? Төлеуқтақ күніттен? С момента, когда узнал, допустим. Допустим, тоқ коллекторға уступканы оғыралар болады, да? Ол дататтан, допустим, уступка болағанан, ол дататтан қайылар. Мезанова тоқ үш сыл бары тұрар. Срок. Он тогда на эти коллектор дар детин ди. Эмидя, что она бастан, буки хито любит, а она бастан эти коллектор, кай тетерил телерге делатым берелер, да? Он тогда эти коллектор дар ми, олора кунистерит юннерингин били риеллер, естеки, хаянин ден. Эти тоже законные? Эти законные вот так определенное время бар, да? Звонулар, хан звонохтарын, звонахтарын, да? Он хан кәлелері, қалай жиғайын, допустим. Олады түйін еген әрі еқтақтыр қолыбыра, кейуту еғдір кемер. Онтын қолыбыра күніне бендер еқтақты, үстер еқтақтын, оны қатшық бар бұл? Аға, там не более трех раз ол күніне. Күніне. Онтын аны де жоннұрғар ең әме әриелдер, онысы үлелер сердерігер күтті әриелдер деп бар. Ол әме Эти они законные гох, то это как лидер сирга, да, тох день бар. Обработка персональных данных день, да. То есть ол, допустим, работодатель, согласие бербет, а ол обработка, допустим. Или ганы говорят контактный третье лицо, да. Атынки еха. Атынки еха, допустим, да, ол тох бар болох, так, согласие.
В этом случае только вправе звонить. Реакторин сует, да? Реакторин сует. Он там, где найти, которые мне вебле штрафной санкции ден идти бар, потом когда барам берем, я буду бить анкалла нюргун, хэп. Тебе бия кабу келене мне как все викер махтана бун, бо улягар сити хилери бара бун, хэп. Ага. Кунду кораччулер бит, тогда бери битин кота эмия табором мат асымы сауни бутту мүктенне. Он там септер эпет карче, кайлагнан болла Осипов Егор кебеи улухуттан. Он там биге Егору эгардалибит. Кинияка бу сертификат бирис бүгітінан барғыға. Күнді көрәтшілер бит, анығыз кафирға көрсеу қадері.